Hola, soy Yelandra Sánchez Carbonell y estas son las informaciones del día por Noticias CTV. Alarma a la Fiscalía del Distrito Nacional por aumento y cantidades de casos de difamación y delitos de alta tecnología. La Fiscalía del Distrito Nacional ha encendido las alarmas ante el notable incremento de querellas por difamación a través de plataformas digitales, un fenómeno que se ha convertido a este tipo de ciberdelito en uno de los más judicializados en la República Dominicana. La alta concentración de población y la intensa actividad mediática en la capital han provocado que una proporción significativa de estas denuncias se concentre en esta jurisdicción. Solo entre enero y abril del año en curso, el Departamento contra Crímenes y Delitos de Alta Tecnología de la Fiscalía del Distrito Nacional recibió 62 casos. Para mantenerse actualizado e informado, sintonícenos siempre por Noticias CTV.